Ulikuwa bahasha yangu ya siri niliyebeba karibu na moyo wangu. Ndani yake kulikuwa na maneno ambayo nilitaka kusoma mwenyewe. Nilikuamini kama maisha yangu, nilihifadhi siri zetu mbili. Lakini siku moja niligundua ulifungwa bila ruhusa yangu. Nilifikiri labda ni kosa la kawaida, nilifikiri ni upepo wa muda. Lakini ulipompa rafiki yangu, moyo wangu ulivunjika zaidi. Ulikuwa bahasha ya siri, barua yangu niliyolinda kwa miaka. Ulifungwa mbele ya dunia na kumpa rafiki yangu aisome. Ningevumilia kama ungeenda mbali, ningevumilia kama ungechagua mwingine. Lakini kwa nini rafiki yangu? Kwa nini mtu niliyemwamini? Nilimuita rafiki wa kweli, nilimpa heshima yangu yote. Tulicheka pamoja, tulilia pamoja. Sikujua alikuwa akisoma barua yangu. Mapenzi yanaweza kuumiza, lakini usaliti unauma zaidi, kwa sababu mshale uliotoka mbali uliingia kupitia mikono miwili. Ozali bahasha ya sekele na ngai, mokanda ezalaki ya motema na ngai. Kasi ofungolaki yango na sekele te, opesaki yango na moninga na ngai. Nalingaki te komona yo kokende, kasi pasi eleki makasi. Pamba te moto oyo asalaki ngai pasi, azalaki moto oyo nandimaki. Ulikuwa bahasha ya siri niliyoiweka ndani ya moyo wangu. Sasa maneno yote yamesomwa na watu ambao hawakupaswa kujua. Ningelia kwa kumpoteza wewe, lakini kumpoteza kupitia rafiki yangu, hiyo ndio jeraha kubwa lililobaki ndani ya moyo wangu. Bahasha ya siri, mokanda ya motema. Nani ataponya moyo huu? Nani atafuta machozi